Vauv tu ceg tuag dab los hem niam tais thiab yawm txiv, dab neeg dab, dab neeg tu siab, dab neeg sib hem, dab neeg txaus ntshai. Nyob zoo thiab zoo siab txais tos nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus ho sib cog los koom mloog dab neeg nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm caij nyoog no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov mloog hmov thiab tshua sawv daws, peb los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj los npaj npaj tau zaj nyuag dab neeg tham txog li hais tias niam tais thiab yawm txiv ua siab phem rau vauv los puas sis yog tias ntxeev ntxias nkawd lub neej, es tus me vauv tus ceg no chim chim siab nws thiaj li tuag ua dab rov qab los looj koog. Yog yuav muab tham txog tej no, ces peb Hmoob yeej muaj ib niag cwj pwm zoo li ntawd mog. Peb Hmoob mas yog thaum muaj ib tug los puas sis yog ib tug neeg twg muaj muaj nyiaj, los yog yus tus tib neeg kiag muaj muaj nyiaj mas yus huab hwm thiab yus hlub heev li. Thaum luag tseem ua tau, luag tseem noj tau haus tau hais tau, ces yus mas huab hwm thiab ua dab tsi los yeej cia siab rau. Tiam sis thaum tus neeg ntawd luag tias ntog ib teeg zoo nkaus li lub neej poob qab kiag lawm, ces ua dab tsi los zoo nkaus li yus saib tsis tshua tau, thiab zoo nkaus li txawm cia li muab tus ntawd pov tuaj tom qab ua dab tsi los hais saib tsis taus nws kiag li. Es peb Hmoob ces yeej muaj tus cwj pwm zoo li no los ua ntu zus. Nyob li zaj me dab neeg no kuj yuav tham los mus rau kis no tsawm tsawv, es zoo li cas los xij peb tsoom phooj ywg Hmoob cov mloog mov tshua sawv daws, peb los rub siab ntev mloog thiab seb nyob li zaj kuv npaj tau tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog hnub no ho yuav tham mus zoo li cas, es ces kuv muab nws pib xws li no mus. Puag thaum ub nyob rau ntawm ib lub zos hu ua zos Naj Kuab. Lub zos no mas yeej yog ib lub zos uas yeej loj hauj sim, muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas lawv yeej nyob coob thiab ntau xeem Hmoob nyob rau hauv. Nyob rau ib cag ob ncig ntawm lub zos Naj Kuab no los kuj muaj tej zos Hmoob zos Nplog kuj li nyob ze mus ko taw thaj tsam ib xuab moos kev thiab mus li 30 nas this kev xwb ces yeej txog lawm. Ces lawv tej liaj tej teb, lawv tej kev ua liaj ua teb mas yeej sib chab sib chaw, tej tshav tsiaj tshav txhu los yeej nyob sib npua cia dwb dawg xwb. Ces mus kuv teb los yeej tshwm koj teb, mus koj teb los yeej tshwm kuv teb, mus saib kuv li tsiaj los yeej tshwm koj li tsiaj, ces yeej sib chab sib chaw li na. Ces txawm muaj ib nkawm niam txiv nyob rau ntawm lub zos Naj Kuab no hu ua Ntxoov Vwm no. Khub niam txiv no ces nkawd yug tau muaj li peb tug tub yeej zoo nraug ntxiag yeej loj siab ntshua. Ces ob tug ces kuj liam muaj nyab lawm, ces tshuav ib tug yog tus me tub ntxawg. Ces tus me tub ntxawg no los kuj nto nto hluas nraug lawm thiab. Ces lawv peb tug me kwv tij no los yeej tib co kwv tij uas loj loj siab ntshua xwb thiab. Ces ob tug tij laug los kuj li yuav poj niam kuj tsis tau tawm tsev tseem nyob ua ke rau hauv thiab. Mas yawg Ntxoov Vwm no yog ib tug uas yawg txawj ntse thiab muaj laj lim tswv yim plab plaws zoo heev, mas yawg yeej txawj ua lag ua luam. Hais txog kev noj kev haus xwb ces yeej tsis tau ntshaw leej twg li. Nyob hauv lawv lub vaj lub tsev los yeej yog teb cov vaj tso tsev zoo zoo xwb thiab, yeej muaj nyiaj muaj txiaj tsiaj txhu yeej coob tus. Hais txog zaub mov noj xwb mas yeej puv txhab hlo li ntag. Ces yawg Ntxoov Vwm no yawg txawm hais rau poj niam tias, Ub, koj niam, ua cas wb tsis muaj txoj hmoo es xav xav tau ib tug me ntxhais los ua cas wb txawm cia li tsis tau li thiab? Es leej twg paub tshuaj no los raug nyiaj ntau zog lawm los yawg kawg yuav kom tau ib pob tshuaj coj los noj es seb puas tau muaj ib tug ntxhais lauj. Mas tus leej niam kuj tias, Ab, koj txiv, yav tag los twb noj tag npaum li ntawd thiab twb nrhiav tshuaj Hmoob tag npaum ntawd twb tsis muaj ces ntshe xyov yeej yuav tsis muaj los cas li. Mas tus leej txiv no nws kuj ntshaw ntshaw ib tug me ntxhais kawg li thiab rau qhov twb tau peb tug tub lawm. Ces tus leej txiv no kuj rau rau siab khwv ces nws kuj yeej muaj nyiaj ntau lawm thiab na, thiab tsiaj txhu los yeej coob lawm. Ces tus leej txiv yeej hais rau peb tug tub ntawd hais tias, Hais li no rau cov tub na, nej yuav tsum txawj sib hlub txawj sib hwm. Es nej ntsia nej txiv ua lag ua luam ces nej tau xyaum nej txiv ua lag ua luam na. Tsam muaj ib hnub twg nej txiv tsis muaj txoj sia nyob lawm ces nej ho txom nyem luag teb luag chaw ho yuav hais nej, mas nej yuav tsum tau xyaum nej txiv ua lag luam. Ces tus yawg Ntxoov Vwm no yeej qhia qhia cov niag me nyuam no ua lag ua luam ces lawv kuj liam txawj na. Ho tus nyuag tub hluas lub npe hu ua Kub uas yog tus me nyuam tub ntxawg ntawd no ces nws kuj tseem tsis tau paub ua lag ua luam dab tsi, nws kuj tseem tsis tau hlob ces nws kuj tseem yog me nyuam tub hluas ces tseem niaj hnub mus yos hluas nkauj rau ub rau no xwb. Ces leej txiv txawm hais rau tus me tub ntawd tias, Me tub na, Koj tseem yog ib tug tub hluas, koj tseem tsis tau paub dab tsi, koj tsuas yog niaj hnub mus yos hluas nkauj tham hluas nkauj xwb mas yuav tsum tham tej tug kom tsim txiaj tsheej haj na. Koj yog ib tug tub ntxawg, yog koj hlub tau koj niam wb, hnub twg yog hais tias koj yuav poj yuav sev los nej cov kwv tij nyob sib haum ces nyob ua ke. Yog tsis sib haum no ces yuav tau tawm mas koj ua tub yuav tau nrog koj txiv wb nyob, nrog koj niam wb nyob mas koj yuav tau yuav tej tug kom siab loj hlub tau niam pog txiv yawg lawm. Ces ob tug tub kub no lossis puas yog nws tus tub ntxawg no kuj yeej niaj hnub tuaj yos hluas nkauj lauj. Ces nws tuaj yos yos ces los txog xyoo no noj peb caug tag nws kuj hais rau tias niam thiab txiv na, tej zaum kuv xav tau nyab ces kuv yuav nrhiav nyab rau neb na, es kuv yuav poj niam. Ces tus leej txiv kuj tias ua li mas me tub, koj yuav tus twg los koj tsij yuav. Txiv yeej tsis txwv tsis txiav li os, tiam sis yuav tej tug koj niam txiv los hlub yus thiab, koj yuav tus poj niam los hlub yus thiab, ob leeg yuav txawj sib huab sib hwm, yuav nyob ua neej ua ke mus ib txhis, yuav tsis zoo li ua si, yuav coj los sim tsis zoo ces yuav tso tseg nyias mus nyias, tsis zoo li ntawd na, lub neej ces yuav nyob ua ke mus tag ib txhis li. Ces tus leej txiv kuj qhuab qhuab qhia qhia, ces tus me tub kub no nws txawm tuaj tham tham lawv tus ntxhais ntawd mas, tus nyuag ntxhais tus nyuag hluas nkauj no lub zos lauj no ces kuj yog nyob nrug tsis deb ntawm lawv lub zos Naj Kuab no thiab, ib nyuag cheeb tsam mus ko taw li 30 los 40 nas this li ntawd xwb lauj. Ces niam tais yawm txiv kuj pom tau tias lawv lub neej no kuj yog ib lub neej muaj nyiaj thiab, nyob rau ntawm Ntxoov Vwm lawv tsev neeg no los yeej yog muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav zoo xws li teb li chaw thiab. Ces niam tais yawm txiv los kuj pom zoo rau tus tub kub no yuav nkawd tus ntxhais, mas niam tais yawm txiv zoo zoo siab kawg qhov tus tub kub no niaj hnub tuaj tham pheej hais rau tias yuav yuav no na. Ces no peb caug tag nrho ntawd ces tus tub kub no txawm yuav lauj, txawm yuav tus me ntxhais no los na. Yuav tau los txog ces lawv kuj los nyob ua ke ua noj tshoob tag tib si mas niam tais yawm txiv mas kuj zoo zoo siab. Kuj hais lus luag ntxhi, kuj hais rau tus cuam Ntxoov Vwm thiab tus niam pog cuag tias zoo siab na, peb tau ua kwv ua tij lawm. Mas wb tus me ntxhais tej zaum yuav tsis txawj khwv noj khwv haus, yuav tsis txawj ua zaub ua mov kom raug nej cov ua niam ua txiv siab los nej yuav tau zam lub txim pub thiab. Tus niag ntxhais no ces loj ces tsis loj siab, lam loj ces xwb, lam lub laj lim tsis twb tsis loj tsis paub tab dab tsi li. Ces thaum no ces Ntxoov Vwm nkawd yog niam pog cuag tog tub thiaj hais rau niam pog cuag tog ntxhais tias wb nyuag tub los niag ruam ruam qauj tas zog li thiab, lam yuav tau neb tus ntxhais xwb tuaj txog vaj txog tsev xyov puas paub txhos ncej laj kab, puas paub xov laj kab, puas paub tu hmab tias txoj hmab twg thiaj li zoo xov laj kab mas twb tsis paub txog li thiab los zam txim pub thiab. Mas nkawd yog ob yawg cuam yeej zoo zoo siab kawg li. Ces tom qab uas tus me tub ntxawg no sib yuav los mus tau muaj li ntawm tsib rau lub hli ces kuj liam muaj me nyuam na. Tiam sis tsis muaj txoj hmoo ua cas leej txiv txawm cia li muaj muaj mob ces mob tau muaj li 10 tawm hnub ntawd ces, o, leej txiv nkees zuj zus lawm tiag lauj. Leej txiv kuj hais rau cov me nyuam tias ua no na, txiv mob mob xyov txiv yuav tuag hnub twg tsis paub, cas tsis muaj txoj hmoo los txog rau xyoo no es txiv txawm cia li tau ib tug mob phem phem, es txiv pheej mob nkees lawm zuj zus xwb, mloog ces lub zog ntaug lawm zuj zus mas tsis paub tias xyov puas yuav zoo rov qab los. Tiam sis hnub twg yog hais tias tsis muaj txiv lawm, ces nej cov me tub me nyuam yuav tau ua ntsoj ua ntsuag. Yog li ntawd hnub no txiv tseem muaj txoj sia nyob ces cia txiv muab txiv tej nyiaj tej kub tej tsiaj tej txhu liaj teb faib rau nej peb tug tub ntawm koj rau. Mas txiv tsis pub ib tug tau tshaj ib tug na, txiv yuav faib kom ib leeg tau ib qho, yog txiv tej qub txeeg qub teg, tej nyiaj txiag los txiv yuav faib kom tag nrho rau nej peb tug me nyuam no ko. Ces tus leej txiv yawg Ntxoov Vwm ntawd thiaj li muab yog cov nyiaj cov teb, tej tsiaj tej txhu coj los sib faib sib npaug zos, kom ib leeg tau ib qho, ib leeg tau ib qho, tau sib npaug zos. Ces tom qab faib tag ntawd tsis tau pes tsawg hnub, tau li ib ob hnub rov tom qab xwb ces tus leej txiv no txawm cia li tag lub neej txoj sia, txawm cia li tuag na. Ces thaum yawg tuag lawm ces lawv los nyob tau muaj li ib nyuag ntu tom qab ntawd ces nkawd tus tub yau ntawd thiab tus nyab yau nkawd kuj los tau me nyuam. Ces kuj tau tus me nyuam tom qab tau muaj tsib rau lub hli ces zoo nkaus li tus nyab yau no nws muaj me nyuam me, ces nws tsis tshua pab tau cov nyab hlob ua liaj ua teb pes tsawg, nws pheej tseem nyob ntau pheej zov me nyuam xwb. Ces zoo nkaus cov nyab los sab nraud los me ntsis sib khib ces zoo nkaus li muaj ntsis hais lus sib chob pes tsawg na. Ces tus tub hlob thiaj li tau hais rau leej niam tias niam na, tej zaum ntshe nyab hlob wb yuav tau tawm tsev, rau qhov tias peb peb kwv tij los nyias kuj muaj nyias poj nyias sev lawm thiab ces tej zaum Wb yog tub hlob nyab hlob ces wb yuav tawm tsev na. Tub leej niam hais rau tias, Ab me tub, koj txiv twb tuag lawm, niam twb nco txiv tsis txawj tag ces nej peb tug me nyuam, nej peb leeg kwv tij twb tsis coob thiab ces nyob ua ke noj ua ke los tsis ua li cas los mas me tub. Tus tub hlob thiaj hais rau tias, Niam na, yeej zoo zoo kawg li. Peb cov niag kwv tij xwb ces yuav tsis luaj twg lauj, tiam sis mas tshuav peb cov poj niam los sab nraud los, tsam lawv tsis txawj sib hlub, ib leeg muaj ib tug me nyuam ces tej niag me nyuam los khib khib dwb tawv tawv ncauj thiab, ces tsam koj hais ib los kuv hais ib los, ces tsis nco qab ces ho lam hais sib siab tej, koj hais siab kuv kuv hais siab koj ces ho yuav sib me siab. Ces tawm vaj tawm tsev thaum uas tseem sib hlub li no thiaj sib hlub mus ib txhis, txhob cia sib dub muag mas tawm. Ces thaum no ces tus leej niam kuj hais tias, Ua li los mas me tub, yog li koj no ces koj cia npaj xyoob npaj ntoo nyab neb tawm los tsis ua cas, tiam sis mas txhob tawm mus deb deb. Es nyob ze rau qab vaj tsib taug no xwb es tej thaum yog hais tias ho muaj noj muaj haus muaj hlob muaj yau los yuav tau sib txib sib nthe sib hu sib pab mog. Ces tus tub hlob kuj tawm lawm na. Ces tus tub nrab pom tau tias nkawd tawm tsev ces tus tub nrab los kuj yuav tawm thiab ces leej niam kuj tsis pom qab hais li cas. Ces kuj tus tub nrab kuj tawm lawm. Ces thaum no tshuav tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg uas yog Kub thiab nyab Kub nkawd thiaj li txawm nrog niam pog nyob xwb. Ces thaum no lub neej ces yeej faib tag ib leeg ib qho na, ces tus leej niam mas kuj thaum tus tub hlob thiab tus tub nrab nkawd tawm ces tus leej niam kuj yog hais tias ntshai txog ntawm nyiaj txiag ces kuj muaj ib qho ntxiv rau, kuj tias nkawd yog ob tug hlob, nkawd tus tu tu koj ces muaj ib qho ntxiv rau. Ces thaum no ces tus tub Kub ntawd kuj tsis hais li cas na, tiam sis niag nyab txawm cia li hais rau tias, Ab niam, thaum txiv tseem muaj sia nyob es txiv twb faib li ntawd lawm, es cas koj faib ntau zog rau nkawd, koj twb yog tus nrog wb nyob thiab, peb los yeej hais kiag tias peb yeej coob tshaj lawm, ces kav liam txhob muab ntxiv lawm. Leej niam tias, Me nyab, muab rau los mas nkawd yog ob tug hlob. Ab, thaum Kub nyob Kub me me aiv ntsuag ntsuag no thiab tib tug me me aiv tib tug niag ruam ruam qaub, nkawd ev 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 thiab nkawd mas tseg zias rau noj xwb ces nkawd ob tug hlob, muab ntau zog rau nkawd los tsis ua cas. Peb twb tau tej nyuag av quav tsev no thiab ces kav liam, muab rau ob tug hlob. Ces niag nyab Kub ntawd txawm cia li tsis tshua zoo siab na, txawm hais rau tias, Niam, koj twb nrog wb nyob thiab wb los tseem khwv rau peb sawv daws noj, es kuj cia rau ntawm wb xwb los pob, nyiaj ces twb muab sib npaug li ntawd lawm ces tsuas muab faib sib npaug li ntawd xwb, koj tseem muab tshaj zog rau nkawd ua dab tsi? Ces niag nyab txawm cia li pheej los qhav, yam Nplog hais pheej los qhav, pheej los mus tsis txaus siab rau qhov tias leej niam muab ntau zog, tiag tiag los niam pog los yeej muab tsis yog lawm thiab na. Ces tus tub Kub no kuj txawm tias, Kav liam los mas koj niam, tij laug nkawd los thaum kuv tseem me nyuam yaus thiab me nyuam hluas ces muaj dab tsi los kuv yeej hais nkawd xwb ces nkawd yog tus pab kuv tshaj, txawm muab ntau zog rau los tsis ua cas. Ces niag nyab yeej tsis tshua txaus siab thiab os. Ces tom qab uas tus tij laug hlob thiab tus tij laug nrab nkawd tawm tsev lawm ces lub neej ntaus thawj hlo ces yuav yog tus me tub Kub, yuav tsum yog tus ntaus thawj hlo los mus ua liaj ua teb los mus saib tej tshav tsiaj los mus saib tej tsiaj tej txhu ntawd na. Ces thaum no mas nkawd yeej ua lub neej, muab hais kiag tias lub neej los yeej khov thiab lub neej los yeej zoo. Ces niam tais yeej nav thwm thiab yawm txiv los yeej hlub nkawd lauj. Ces niam tais yawm txiv mas tuaj ib tug nyuag lau qaib xwb los yeej tso xov tuaj tias, Me ntxhais thiab me vauv, hmo no tuaj nrog wb noj hmo. Ces yeej mus nrog nkawd noj hmo, yeej tuaj ib tug nyuag qaib xwb los yeej hu li na. Ces ib nyuag ua dab tsi tuaj leej txiag mus tua tau tus nyuag qaib qus los xwb los yeej nqa tus ib sab tuaj. Ces thaum no yeej hais kiag tias niam tais yawm txiv ces yeej txom nyem thiab los mas yeej cia siab rau tus ntxhais thiab tus vauv rau qhov tias nkawd txiv mas yeej tuag rau lawv tseg tiam sis mas tshuav qub txeeg qub teg ces lub neej yeej tseem muaj nyiaj yeej tseem khov thiab los mas. Ces niam tais yawm txiv dab laug lawv kuj cia siab lauj, ces kuj ib sij tuaj tshwm nplua nplis ib zaug lauj. Ces niam tais thiab yawm txiv tau kev txom nyem thaum twg cov dab laug yuav poj yuav sev tej los tuaj qiv tuaj txais tus ntxhais thiab tus vauv nkawd xwb. Ces tej thaum nkawd them tau los nkawd kuj them, nkawd them tsis tau los tus ntxhais thiab tus vauv kuj tsis hais li cas rau. Ces ob tug dab laug yau tom qab no yuav poj niam ces kuj puav leej yog tus ntxhais thiab tus vauv ntawd nta rau xwb na. Ces nyiaj ces thaum niam tais yawm txiv xa rov qab tuaj ces tuaj txog ces tuaj thov ntxhais thiab vauv, Me ntxhais thiab me vauv lauj, neb pob nyiaj ces thaum nqa mus mas yog li ntawd tiam sis mas tsis muaj li thiab ces cia muab li no rau neb ua ntej seem qhov twg me me ntag. Es koj niam wb mam li mus khwv seb ho puas tau hnub puav li ntxiv rov qab rau neb. Ces vauv mas vauv ib siab yeej zoo zoo, niag vauv kub ntawd yeej tias niam thiab txiv, tshuav me me xwb ces kav liam es muab pub rau dab laug, Thiab ho zam rau neb twb laus laus lawm ces xij qhov ntawd yog xam tias yog wb yog ntxhais yog vauv wb pab neb xwb. Mas niam tais thiab yawm txiv tias me vauv ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau me vauv, koj niam hlub hlub koj niam wb, koj niam wb twb tsis pom qab mus qiv mus txais mus nqa leej twg. Nej niam poj cuag los yeej hais tias tsis ua cas mas cuag thiab niam poj cuag, yog neb tsis muaj kiag lawm los qhov nyuag me me ntawd xwb, qhov nyuag tw me me ntawd ces cia muab rau neb pab tej tub tej ntxhais xwb los mas. Mas tus niam poj cuag yog Kub niam nkawd yeej hlub hlub kawg thiab na. Tias tsis muaj txoj hmoo los tawv nyog ntu tom qab no ces ua cas Kub niam los kuj mob mob, ces kuj mob tau muaj li thaj tsam ib nyuag toj hli ces kuj tau tag lub neej txoj sia thiab. Ces Kub nkawd los yeej muab tej tsiaj tej txhu coj los mus tua rau, tej nyiaj los yeej ua lub ntees rau ces yeej tag nyiaj ntau lawm thiab ces nkawd yeej hais kiag tias peb ua neeg nyob ces thaum yus tsev neeg ib tug luag hais tias ntaus taw tsis sawv npuaj teg tsis nrov lawm ces tsiaj txhu los yuav tau poob, mov noj los yuav tau nchuav, nyiaj txiag los tau siv. Ces thaum no ces yus lub neej yeej txom nyem kiag ib thawj ntag na, vim rau qhov muab yus lub neej txo kiag ces txom nyem ib thawj lawm. Thaud mas tsis zoo li peb nyob hauv nroog niaj hnub no es ib tug ploj tus tuag ces yuav sib pab nroos rau mov noj qa dej cawv taws, nyiaj txiag txhua yam yuav sib pab ib leeg ib qho, thaud ces tsis muaj li. Txog rau leej twg raug rau leej twg ces nyias puab nyias lawm xwb, nyias ua nyias lawm xwb, tag ntau tag tsawg los yuav tau ua, tsis muaj los yuav tau qiv tau txais na. Ces thaum no tus vauv Kub thiab tus nyab Kub los sis tus ntxhais no nkawd txawm cia li poob kev theem ces nkawd lub neej yeej hais kiag tias txom nyem kiag lawm na. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj txhawj hlob txhawj yau txog nkawd lub neej rau qhov hais tias niam tuag lawm, ces nkawd tej tsiaj tej txhu los muab siv rau niam lub ntees yeej ntau kawg nkaus, kev neej kev tsav yeej coob thiab ces yeej txom nyem kiag. Yog li ntawd los nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces yawm txiv kuj hais rau nkawd hais tias me ntxhais thiab me vauv lauj, neb cov tsiaj los tshuav ob peb nyuag tug lawm xwb ces seb neb ho puas coj tuaj tso rau koj niam wb cov. Tso rau koj niam wb cov es wb lub tshav tsiaj ho dav thiab ho muaj zaub ces neb los neb twb txom nyem kiag lawm thiab ces muab neb cov tsiaj tso rau tim koj niam wb lub tshav thiaj li muaj zaub thiaj li loj sai thiaj zoo. Ces thaum no tus vauv nkawd thiaj li ntes tau nkawd tsib tug maum nyuj na, thiab ob tug heev coj mus tso rau niam tais thiab yawm txiv. Tso rau tid ces txhawm rau qhov tias niam tais thiab yawm txiv nkawd lub tshav mas yog ib lub tshav uas muaj zaub heev ces coj mus tso rau tid vauv thiaj tau mus saib thiab. Ces ua cas los txog rau xyoo no, txog rau lub nyuag caij uas tab tom nthua nthua pob kws, ces vauv thiab niag ntxhais nkawd thiaj li tuaj mus nthua pob kws, thiab yeej tuaj mus pw kiag nram teb na. Ces thaum nthua pob kws no lauj ces yeej pw nram teb rau siab ntso nthua ces yeej ua ib daim teb pob kws ces pub qaib pub npua tej thiab, thaud mas tsis zoo li niaj hnub no yuav cog muag, coj kom tau pub qaib pub npua xwb. Ces tus vauv Kub nkawd no ces nkawd lub neej ces thaum no yuav ntaus thawj hlo na, yus yog txiv tsev lawm ces nkawd yeej los ntaus thawj hlo ua teb ces nkawd mas muaj ob tug me nyuam lawm na lub sij hawm caij nyoog no. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces niag leej niam twb hais tias, Ab, koj txiv sab sab tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus so no. Ces Kub txawm hais rau tias, Koj niam, koj kav tsij mus ua hmo rau cov me nyuam noj ua ntej, mus ua hmo noj ua ntej, kuv nthua qhov nyuag no me me, kheev nthua tej nyuag no do dig rau ces koj tau mov ces kuv los xwb. Niag leej niam tias, Sab sab ces mus so los mas kav liam, es twb ua ib hnub tav tsam no ces sab sab so tag kis mam ua dua. Ces Kub txawm tias, Koj kav tsij mus. Ces Kub txawm nthua cov nyuag pob kws ntawd twb los ti puag pem luag teb pem no ces Kub pheej txawm nthua tom ntug teb. Ces tus niam Kub no ces nws txawm los mus ua hmo noj nram teb no na. Nws tseem mus kwv dej tom kwj ha lawm, ob niag me nyuam ces nyob hauv tsev teb ces tseem pheej ua si qw los los vaj vaj hauv tsev teb. Ces tos nco tam sim ntawd xwb ua cas nrov toog ces hav yeem laws ntag lauj, hav yeem laws ces txawm cia li ua rau tus Kub leej txiv los puas sis tus tub tus txiv tsev ua Kub no ces qw ib suab tam sim ntawd na. Ces ua cas yuav tawg muaj ceem tag npaum lauj. Ces mam li los mus saib ces muaj lub nyuag foob pob txiv tawg ces ntshe tawg raug ces Kub txhais ceg ces txawm cia li sab ceg sab xis thiab sab ceg sab laug ces tib teg ces muaj ceem kawg nkaus lauj. Ces txawm tib teg ces sab ko taw ces lwj ntsoog ntxaws xwb. Ces thaum no ces tus tub los puas sis tus txiv tsev Kub no ces raug sab heev ces leej niam mas los xauj xauj mas txog ntua ces Kub quaj luag lawm. Mas los saib ni, ua cas sab ko taw lwj ntsoog ntxaws lawm xwb. Sab ceg sab xis ces sab ncej puab ces lwj ntsoog tag, sab laug ces sab ko taw hauv tu kiag txij li qab caug sab hauv lawm ces lwj ntsoog ntxaws xwb. Ces thaum no Kub tias, Koj niam, ntshe kuv yuav tuag rau nej tseg li os. Ces Tub Leej niam kuj tias, Koj txiv txhob txhawj, kuv mam li coj koj mus qhwv tshuaj. Ces Tub Leej niam thiaj li ev hlo tus leej txiv ces hais ob tug me nyuam tias, Mus lauj, mus lawm tim hlob tid, mus hais hlob rau hlob coj neb, kuv yuav coj koj txiv mus tsev. Ces niam Kub thiaj li ev kiag Kub los pem zos na. Los txog pem zos pem no ces Kub mas sab heev lauj, ntshav los ntau ntau ntsej muag daj tag. Thiaj li los txog tsev ces kwv tij sawv daws thiaj li lawv sib pab muab qhwv thiaj nrhiav tshuaj rau. Nrhiav tshuaj qhwv tshuaj txheej thaud ces yeej tsis yog nyob rau puag nram tej zog zog ze tsev kho mob tej, yuav mus tsev kho mob yuav pab na, nyob rau puag pem nws toj siab xwb ces lawv cov txiv hlob lawv ces tias muab txiav kiag ces tua kiag qaib coj los qhwv nkaus rau xwb ces muab tshuaj qhwv rau xwb, yeej zoo kawg no ces tsis pom qab ua cas los yeej lwj ntsoog tas ces lawv cia li muab txiav pov tseg. Sab ko ncej puab ces txiav kiag pov tseg, ho sab ko taw sab laug ces txiav kiag qab caug ntawm hauv ntag. Muab txiav kiag li ntawd ces lawv mam li tua kiag ob tug poj qaib uas cov poj qaib tsis tau nteg qe ntawd tab tom ntaus ntaus nkauj ntawd, tua kiag phais kiag lub hauv siab ntag. Ces twb tsis yog tua, cia li phais kiag cia lub hauv siab ntawd ces muab qhwv nkaus rau yog ob txhais ko taw. Ces lawv kuj muab tshuaj ntsuab coj los qhwv coj los mus kho kho rau ces tau ib ntus ntawd kiag ces mam zoo lauj. Tau ib ntus tom qab tau ib lub xyoo kiag na, ces Kub sab ko taw mam zoo ces nkawd thiaj li tiaj teb nkawd kuj ua tsis tau kom tau noj tau haus kom ntau li txhua niaj txhua xyoo lawm rau qhov Kub tau kev txom nyem lawm. Ces tshuav tus niam Kub no nws thiaj li pheej niaj hnub tuaj ua dog ua dig tuaj taum ub taum no ces kev nyuaj siab los ntau thiab Kub los raug mob thiab. Ces nkawd txom nyem kiag lauj. Ces thaum Kub sab ko taw zoo li no ces teb tog xyoo ntawd zoo ces Kub mus tsis tau kev lawm lauj. Qhov hnyav los ua tsis tau, qhov sib los ua tsis tau. Ces lawv muab pas txheem xwb, ces pas txheem xwb los yeej mus tsis taus li thiab. Ces cia li nyob hauv tsev ces ua dog ua dig lawm xwb. Ces ua dab tsi los tsis tau ces nkawd lub neej txawm cia li tig txom nyem zuj zus. Ces tus niag poj niam no los tsis txawj hais lus thiab, hais lus phem phem rau Kub tag kis. Hais qhov twg mas hais ntsej muag hmoov phem ntsej muag tu ceg xwb. Ces cem cem lauj, ces Kub kuj tu tu siab muaj qee zaus nkawd sib cav sib ceg ces Kub kuj hais rau hais tias, tsis yog kuv xav xav tu ceg koj niam, tiam sis yeej vim yog txoj kev khwv noj khwv haus ntshai ntshai tsam txom nyem, es kuv thiaj li rau rau siab khwv noj khwv haus ib sij huam thiaj li tau raug li no lawm xwb. Ces Kub tus poj niam ces cem Kub tas zog na, nws niam Kub mas yeej cem, cem rau lub qhov ploj qhov tuag nkaus xwb, ua cas hmoov yuav phem ua luaj yuav tau Kub los mus tau lub niag neej zoo li no. Ces ua thiab ua tom qab no ces ntshe tus niag poj niam niam Kub ntawd txawm cia li hloov siab tsis xav hlub Kub li. Ces niaj hnub tuaj sab laj rau niam tais yawm txiv ces niam tais kuj tias, me ntxhais, koj los twb tsis tau muaj hnub nyoog thiab, neb niag sib yuav ntxov ntxov ces koj los tseem hluas xwb. Ces yog koj tsis xav yuav vauv lawm ces cia li muab nrauj xwb los mas. Niag vauv no tam sim no twb pab tsis tau koj lawm thiab, mas koj lub neej tseem hluas ces yuav ua li no ces yuav puas koj, tom ntej no koj tsis muaj ib lub zoo neej. Mas niag ntxhais hais rau niam tais tias, ab niam, mas kuv tshuav kuv ob tug tub kuv hlub hlub nkawd, yog ua li no ces yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv. Niag leej niam tias, me ntxhais, koj nyob los yeej tsuas li, koj mus los yeej tsuas li, me nyuam yeej nyob li xwb. Ces tam sim no koj lub neej los yeej tseem hluas ces yog tsis yuav ces cia li hais rau tias tsis yuav ces nrauj xwb, es koj tseem nrhiav tau koj lub neej yav pem suab tseem zoo no me ntxhais na. Ces niag leej niam txawm cia li txwv niag leej ntxhais lauj. Ho sab laj rau leej txiv, leej txiv tias, ab, nyob ntawm nej tej me nyuam sib sib tseg puas taus xwb. Vauv los hais kiag tias tam sim no vauv tu ceg li no lawm, ces tej zaum vauv yeej pab tsis tau koj mas koj lub neej yuav txom nyem heev na. Muaj ob tug me nyuam thiab zoo tsis zoo tom ntej no tsam koj lam muaj me nyuam ntxiv thiab ces neb lub neej yuav txom nyem heev ces nyob ntawm koj ua me nyuam, koj tseg tau vauv los koj kuj tseg vauv, koj kuj los nrog koj niam wb nyob tseem hlub koj li qub, es mam li nrhiav vauv los tau. Nrhiav vauv tshiab los tsis ua cas mas pib yus lub neej tshiab los tsis ua cas, koj los tseem hluas thiab, nyuam qhuav yog 21 22 xyoos xwb ces tseem hluas hluas tas zog li. Ces niam tais yawm txiv los yeej tsis xav yuav niag vauv ntawd lawm thiab, ces txij thaum niag vauv no raug li no ces niam tais yawm txiv yeej tsis tuaj xauj li lauj. Yeej tsis tuaj xauj tsis nug ib los tias me vauv ntu no koj noj nyob li cas, koj mus ua teb puas tau li thiab, yeej tsis hu txog li lawm na. Muaj noj muaj haus ces tsuas hu los pab niam tub, tsuas hu tus me ntxhais tias, Me ntxhais, koj niam wb muaj li no, peb yuav ua li no noj coj cov me nyuam tuaj tim tsev no, es vauv tuaj nyuaj nyuaj ces kom lawv vauv nyob vauv tsev xwb. Ces lawv yeej hu tus ntxhais nkaus nkaus xwb. Muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus qhov twg ces hu tus ntxhais nkaus lawm xwb, hais tias vauv mus muaj nyuaj nyuaj ces vauv nyob vauv hauv tsev. Ces ua ua ces tus vauv kuj tu tu siab, xav mus xav los ces yawg kuj tu siab kawg nkaus. Ua cas ib sij huam lub neej zoo li no, luag tej yeej tsis tuaj xauj yus ib muag li. Yus muaj ib qho noj ib pluag noj pluag haus, luag tej tias yus mus pauv tsis tau zog ces luag tej txawm cia li tsis tuaj pab yus li. Es yus ib yog thaj neeb los yus tus kwv tij kiag ntawm tog vaj tog tsev tuaj ib nyuag pliag zoj xwb ces luag yeej tsis pab yus, luag tsuas noj tsuag tsuag tag nrho ces luag rov qab lawm xwb. Es ua dab tsi los luag tej yeej tsis xav pab, tsis muaj neeg tuaj xauj yus ces tus vauv kub no kuj tu tu siab. Thiab nws tus poj niam los hais lus phem phem tas zog thiab, tsis hais lus zoo tsis hais lus txhawb siab rau. Ces mus niam tais yawm txiv los mus txog ob peb hmos rov qab los txog kub hais los cais thawv tho xwb tias, Kuv yuav los ua dab tsi? Koj niag tu ceg li koj lawm, kuv los koj yeej pab tsis tau kuv, kuv yuav txawm mus 9 hnub 10 hnub los yeej tsis ua li cas li. Ces kub hais rau tias, Ab koj niam, kuv tu ceg los twb tsis yog kuv txhob txwm tu, vim txoj kev khwv noj khwv haus xwb, cas zoo nkaus li ntu no koj niam coj phem phem rau kuv thiab hais lus phem tas li xwb. Mas niam kub no ces yeej hais lus phem phem rau kub nkaus nkaus li xwb na. Ces los tau ib nyuag ntu tom qab ntawd twb yuav txog 30 ces muab cov nplej hlais tsuag tsuag tag nrho, muab ntaus tsuag tsuag cia ces noj peb caug ces niam kub ntawd txawm hais rau tias, Koj txiv, xyoo no tej zaum kuv yuav mus nrog niam nkawd noj peb caug. Ces kub tias, Koj niam, koj mus tsis tau, peb yuav ua dab peb caug ntawm tsev no thiab, txhua tsav txhua yam los yuav nyob rau ntawm tsev no xwb. Thiab tsis tas li ntawd twb tau ib xyoos no lawm, wb cov nyuj zoo li cas lawm xwb, yug tau pes tsawg tus. Ces niam kub tias, Au yau, cov nyuj twb tuag ob niag los peb niag maum lawm, ces twb tsis yug me nyuam li thiab. Ces qhov tseeb tiag mas hais txog ntawm cov nyuj na, kub yeej tuaj mus saib tsis taus lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv twb txwv rau tus ntxhais hais rau kub tias cov nyuj tuag lawm, mas twb muaj lub phem nrov nrauj kub tsis yuav kub lawm, ces nyuj yug me nyuam pawg lug lawm los yeej tsis qhia rau paub, tseem tias yog tuag tag lawm xwb. Ces kub tias, Ab koj niam, ua cas cov nyuj ntawd es mus tso puag tim txiv nkawd tshav ho tuag, yog txiv lawv cov puas tuag? Yog poj niam tias, Tuag los mas, txiv lawv cov ces hais tsis tuag txog ob peb tug li thiab, ces maum nyuj los tsis muaj heev mus tshov ces yeej tsis muaj txog ib tug me nyuam li thiab. Cov niag nyuj ces tib cov niag yuag yuag lawm xwb. Ces kub mus saib tsis tau, ces kub poj niam hais li cas los kub kuj yuav li kub poj niam hais xwb, vim rau qhov tam sim no yus ua tsis tau noj tsis tau hnav lawm, ces yus tej poj niam ua xwb, ces lawv ua tau li cas los kav liam cia lawv ua lawv lawm xwb, rau qhov yus tawm tsis tau ntawm lub tsev mus lawm ces kawg yeej kav liam xwb na. Ces ua thiab ua ces kub tus poj niam ntawd txawm cia li los nyob tau niam tais thiab yawm txiv ntaus cia li tsis tshua los pab. Ces kub thiaj li tuaj hais rau kub tus tij laug tias, Tij laug, koj mus hais niam ntxawm seb ua cas ntu no niam ntxawm cia li tsis los ntawm tsev no li. Es kuv los twb ua tsis tau noj li thiab ces tsis muaj leej twg pab kuv, kuv niag txom txom nyem thiab ces koj mus hais niam ntxawm kom niam ntxawm txhob nyob ntev ntev tom niam tais yawm txiv, lawv los tsev thiab, coj ob tug me nyuam mus twb mus tau txog tsheej hli li no ces kom los tsev. Ces niag tij laug thiaj li tuaj hais na, hais rau niag niam ntxawm tias, Niam ntxawm, ua cas kwv kub twb ua tsis tau noj tsis tau hnav li, nej cov niam tub nej tsis nyob, nej cia li khiav tuaj nyob li no. Rov qab mus tsev, kwv kub los ua tsis tau ces nej tau mus ua rau kwv kub noj hnav na. Niag niam ntxawm tias, Au yau, nws twb muaj tes muaj taw, tsis yog ib tug me nyuam yaus, yog niag txiv neej yawg. Ua mov xwb cas nws ua tsis tau, luag tej ua liaj ua teb twb ua tau, nws ua mov noj xwb yog tseem ua yug tsis tau thiab ces tsis thaum neeg nyob li mas. Peb tseem nrog niam lawv nyob ntawm no tseem saib tej tsiaj tej txhu tsis tau khoom los tsev kom nws kav tsij nyob nws tom tsev. Niag tij laug tias, Niam ntxawm, kwv kub yeej ua tsis tau noj, nws twb tsis muaj ceg ne, ob sab ko ceg twb tu tag li ntawd lawm, tshuav sab tes xwb es ua ua no los ua nyuaj nyuaj tas zog li. Es neb cov niam tub los txhob nyob ntev ntev thiab, twb tuaj tau ntau hnub lawm ces rov qab mus tsev na. Es rov qab mus saib tsam pliag kwv kub ho los mus ntoj tom tej ces ho raug li cas. Ces niag niam ntxawm tsuas tias, Au yau, nej cov nyob ze tod ces nej coj tuaj pub rau noj thiab, peb cov niam tub los peb tuaj no twb tsis yog peb tuaj nyob, wb tej niag tsiaj niag txhu los coob coob ces muaj muaj mob tas tseem tuaj tu tsiaj tu txhu saib tsiaj saib txhu puag pem tshav tsiaj lawm. Mas niag niam ntxawm yeej ua heev hlo li ntawd rau xwb. Ces los ua thiab ua los tau ib nyuag ntu ntawd ces tus niam tais txawm hais rau tias, Me ntxhais na, tam sim no ces tsis hais dab tsi seb nej tej nyiaj tshuav li cas ces nqa tuaj kom tag, ho tsiaj txhu ces tias tuag tag lawm xwb thiab muab muag tas yuav rau me nyuam noj hnav lawm xwb ces tsum xwb, tsis yuav kub lawm. Ces hais rau kub tias nyias nyob nyias lawm xwb, Tej zaum neb ntawv txij ntawv nkawm yeej los xaus li no ces tsis yuav lawm xwb ces kav liam txhob yuav kub lawm. Ces niam tais txawm cia muab tus niag ntxhais ntawd txw na. Muab niag ntxhais ntawd txw ces o, thaum no niag ntxhais los txog ces niag ntxhais los sau khaub hlab khaub seev, sau pam sau lev sau ris tsho ces ib sij los sau ib yam ib sij los sau ib yam ces niag txiv tsev kub ntawd tias, Koj niam, nej pheej sau khaub ncaws pam lev ua dab tsi? Ces thaum no niag poj niam ntawd txawm tias, Sau mus li tes niam tais lawv mus nyob tes niam tais lawv mus saib tsiaj saib txhu ces tsiaj los tuag tuag aws thiab xyov cov tsiaj twb tuag tag lawm. Ces tshuav tus nyuag puav dog dig xwb ces yuav mus nyob tid tu cov tsiaj no. Es peb cov niam txiv tub ces tej zaum xyoo no peb yuav mus ua teb rau tid mus nyob rau tim niam tais lawm. Kuv tias, Koj niam, nej txhob mus, es nyob rau ntawm zos no xwb, tej liaj tej teb los niam thiab txiv nkawd twb faib rau peb ib leeg ib ob daim ces ua ntawm zos no xwb. Ces niag niam kub tias, Koj txiv na tsis ua na, mus ua lawm tim niam tais lawv, peb mus nyob rau tid, mus tid ze tej tsiaj tej txhu thiab xyov cas tej tsiaj tej txhu los muaj muaj mob thiab ces mus ua tid, niam muaj me nyuam thiab niam lawv thiaj saib tau me nyuam, lawv thiaj pab tau, nyob tim no tsis muaj leej twg pab yus. Ces kuv hais li cas los niag niam kub txawm cia li thab quav ntsej ces nws sau ub sau no mus tag ces niag niam hlob txawm tias, Niam ntxawm, ntu no pheej pom nej los ev pam ev lev ev lauj kaub tais diav no nej ev mus rau qhov twg? Niam ntxawm tias, Niam ev mus qhov twg, ev mus nram teb mus pw nram teb xwb los mas. Ces niag niam hlob ntawd txawm tias, Ab, nej mus pw nram teb ne, ev ntau tag npaum pam lev chaw pua mas nej pheej ev ib sij ib nra ib sij ib nra lawm, yog nej ev mus qhov twg tiag na? Ces niag me nyuam tub hlob tias, Peb ev mus tim niam tais lawm, kuv niam kom peb mus nyob tim niam tais lawm. Niag niam hlob thiaj rau hais tias, Ab niam ntxawm, ua cas nej tseem khiav mus dab tsi tim niam tais, tseem tshuav txiv kub nyob rau ntawm no es vaj tse los tseem nyob no es nej khiav mus dab tsi? Ces niag niam ntxawm tias, Au yog, tej tsiaj tej txhu los mob mob thiab ces tso rau niam niam lawm xwb ces nyuab nyuab ces ib leeg ib qho, kuv los kuv ib leeg xwb ces ntshe yuav khiav mus nyob rau tid, xav tias peb yuav mus nrog niam lawv nyob es niam lawv thiaj saib tau thiab thiaj pab tau. Ces niag niam hlob ntawd tias, Ab, nyob rau ntawm no los peb mam li sib pab xwb los mas, tshuav txiv kub niag twb ua tsis tau noj li thiab, nej mus nyob li ntawd lawm tsam me pliag txiv kub ua tsis tau noj, nyuab nyuab. Ces poj niam niam tub ntawd tsuas tias, Kav liam mus nyob rau tid, niam lawv thiab txiv lawv twb nyob rau tid ces mus nyob rau tid xwb. Ces cia li sau khaub hnab khaub seev mus li na. Ces niag niam kub ntawd txawm cia li pib ua khwv, niam tais yeej txw kom yeej meem hnav zoo zoo yeej meem ua khwv. Ces ua ces ub Hmoob kuj tuaj tham lauj, ces tuaj txog los nws kuj tias yeej tsis tau nrauj txiv tiam sis mas tham tau kawg. Kuv niag txiv ces xyov hnub twg yuav muab nrauj hnub twg yuav muab xa mus cuag poj cuag yawg es tham tau kawg no ces nws txawm cia li pib tham Hmoob na. Ces niag niam kub no cia li ua khwv ces pib tham Hmoob ces cov neeg hauv zej zog lawv pom, lawv rau tias, Ab me ntxhais, thiab ib txhia lawv txawm tias, Niam kub, ua cas yawm yij los puas sis yog tias tus npawg ntawd tsis tau tuag koj txawm sim mus tham Hmoob ua li koj mas tsis zoo. Tias, Au yog, kuv niag txiv ntawd ces tej tug niag ceg tus tag li ntawd ces ntshe kuv yeej tsis quav ntsej nws li lawm, ntshe nrhiav tus tshiab yuav tus tshiab lawm xwb. Ces nyob nyob ces pheej nyiag tham Hmoob ces lawv thiaj li tuaj tham txog rau niag tij laug thiab niag tij laug hlob thiab niag tij laug nrab thiab cov kwv tij tom zos no tias, Ub, ua cas kub yawg nyob yawg ntawd yog niag poj niam mus nrog niam tais txiv nyob mas yeej pom ua khwv khwv ho, yeej pom tham Hmoob zaum puav los sub a, muaj Hmoob tuaj tham tham sub, ntshe yog niag poj niam hloov siab tsis yuav yawg lawm pob. Ces tuaj tham qhia rau cov niag kwv tij. Ces thaum no ces tham txog kub ces kub thiaj mob siab ces ceev kub thiaj rau niag tij laug nrab thiab niag tij laug ntawd tias, Ub, neb tau coj kuv mus rau hais niam ntxawm rov qab los tsev nawb. Es kom niam ntxawm rov qab los tsev, niam ntxawm los txhob mus ua li ntawd, hnov tias niam ntxawm mus tham tham Hmoob no. Ua cas thaum kuv ua zoo neej hlo es tus twg los tus niam hlub kuv, thaum kuv zoo li no lawm tus twg los tus niam tsis xav hlub. Poj niam kiag xwb los nws yuav khiav mus tham Hmoob ua hluas. Ces lawv thiaj li coj kub ces thiaj li tuaj rau puag tim niam tais thiab txiv na. Tuaj txog ces kub thiaj tias, Koj niam rov qab mus tsev. Mas niag leej niam ces yeej ua khwv khwv lawm na. Ces leej niam tias tsis mus lawm, nyob tim niam tais lawv no xwb. Ces kub hais niam tais thiab txiv los niam tais tias, Vauv, koj niag tus ceg li koj lawm es koj tseem hais kom kuv tus ntxhais mus nrog koj nyob ua dab tsi thiab? Koj twb pab tsis tau kuv tus ntxhais lawm. Nyob twj ywm tim tsev kuv tus ntxhais lawv khwv tau li cas ces koj noj li ntawd xwb. Khwv tsis tau los koj twb muaj tes thiab ces koj mus hlob ub hlob no los noj xwb los yeej tau los mas. Tshuav koj tij laug koj kwv koj tij kav tsij nrog lawv nyob xwb. Ces thaum no niag niam tais los hais li ntawd ces hais yawm txiv lawm, yawm txiv tsuas tias, Ab me vauv, nyob ntawm neb ob tug me nyuam xwb. Kuv nyuag ntxhais los hais rau wb tias tsis xav nrog koj ua neej kiag lawm, ib sij huam koj zoo li koj lawm thiab ces nws lub neej los tseem hluas hluas thiab ces ua li no los mas vauv, neb los tseem hluas hluas thiab yog tsis sib txaus siab nyob ua ke lawm ces nyias mus nyias los mas, peb ua niam ua txiv los kuj tsis pom qab hais thiab. Ces niag vauv ces chim niag vauv tias, Txiv, ua cas niam neb ho hais tau li koj? Neb tus ntxhais nrog kuv nyob tas li no, es cas thaum kuv zoo neej hlo ho tsis hais li koj? Thaum zoo neej hlo qhov twg qhov nej twb tuaj ntsib kuv twb cuag kuv xwb, ua cas tam sim no kuv zoo li no lawm, nej tseem kom wb sib nrauj thiab, nej tseem muab nej tus ntxhais nrauj thiab? Yawm txiv tias, Vauv, tsis yog nrauj na, tiam sis koj hais seb tus ntxhais puas yeem nrog koj mus lawm. Yog tus ntxhais tsis yeem nrog koj mus lawm ces wb ua niam ua txiv lawm wb kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Yog tus ntxhais yeem nrog koj mus no ces nws cia li nrog koj mus xwb na. Ces thaum no vauv kub hais li cas los niam tais yawm txiv tsis hais li tsis ntuas li ntag, hais tus poj niam ces tus niam tais li yeej rau tsis txaus txaus rau hais tias tsis zoo yuav lawm, lub neej tseem hluas hluas tseem nrhiav tau txiv, kav tsij tham Hmoob kav tsij nrauj xwb no ces niag poj niam tsis kam yuav lauj. Niag poj niam tias, Kuv ces tsis yuav koj li lawm xwb. Koj niag tu ceg li koj ces kuv tsis yuav koj lawm. Niam thiab txiv nkawd los hais tias kom txhob yuav ces kuv tsis yuav lawm xwb. Ces Kub chim chim lauj, Kub thiaj hais rau tias, Ab koj niam, ua cas thaum kuv zoo neej hlo, kuv ua dab tsi los tseem ua tau rau nej noj nej hnav kuv tej nyiaj tej txiaj, kuv niam muab khov kho kuv thiab nej niam muab siv siv tag lawm, hnub no kuv lub neej txom nyem tau kev tsaus ntuj, ces koj niam yuav ua li koj rau kuv, koj tsis ntshai tsam khaum los ua cas? Niag leej niam tias, Kuv tsis khaum tau, yuav khaum ces koj xwb. Koj thiaj li khaum tu ceg tag li koj ces hais txog ntawm koj thiab kuv wb ces tso tseg txij li no na. Ces niam tais yawm txiv los tias, Vauv na, koj txhob tuaj hais ub hais no foom ub foom no na. Tam sim no koj yeej txom nyem koj yeej khaum li koj lawm na, es koj tuaj foom ub foom no mas koj txhob tuaj ntawm no ib zaug ntxiv lawm. Yog koj xav, txiv wb xav zoo ces txawm cia koj nyob ntawm no, tsis xav zoo ces muab koj ntiab mus ntag lauj. Koj kav tsij mus rau koj kwv koj tij nyob, tshuav koj ob tug me nyuam, peb mam li tu ces twb yog hmoov kawg lawm na. Tu koj ob tug me nyuam hnub loj mam li tso nrog koj nyob mam li tu koj. Ces thaum no ces tus vauv chim chim lauj, niag vauv kub quaj quaj tias, Niam thiab txiv, ua cas neb ho hais li koj rau kuv? Yav tag kuv pab nej ntau npaum li cas kuv twb tsis hais, hnub no kuv tau kev txom nyem ces nej tus twg los tus hais li no. Yog tias tsis yuav ces kuv tej nyiaj tej txiaj thaud tshuav li cas ces xa rov qab kom tag, tej tsiaj tej txhu cab mus kom tag. Niag ntxhais tias, Ntuj, koj tej nyiaj tej txiaj koj niam tsis muaj ob niag me nyuam no qhov muag ntsaws dub doom no los cas? Koj ob niag me nyuam qhov muag ntsaws dub doom no ces twb muab noj tag lawm, tej tsiaj tej txhu los tuag tag lawm, tej maum nyuj los tuag tag, yuag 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 ces tuag tag, poob kwj ha tuag tag li lawm. Koj xav tau ces tej niag tsuag txha puag tim kwj ha lawm xwb. Ces tsiaj txhu los thaum no niam tais yawm txiv tsis kam rau thiab hais tias tuag tag lawm, nyiaj txiag los tias muaj me nyuam muab noj tas lawm. Ces thaum no ces tub Kub ntawd txawm cov nyiaj txawm cia li pawv tag, tsiaj txhu los pawv tag, ces niam tais thiab yawm txiv tsis kam muab li thiab, ua phem phem rau ces muab ntiab los mus tsev. Ces los txog tsev ces Kub chim chim lauj, los sab laj rau kwv tij tias, Ob, tam sim no poj niam tsis kam yuav lawm. Nyiaj txiag los poj niam muab nqa mus lawm tag siv tag li lawm, tsiaj txhu los tias tuag tag mas kuv tsis paub li. Ces nej mus saib tej tsiaj tej txhu tim tshav nyuj seb tshuav li cas rau li cas thiab nej ho mus nrog niam poj niam tham seb nyiaj tshuav li cas. Ces kwv tij tias, Ob, nyuaj los lauj, tam sim no mas yog koj niam tais thiab yawm txiv nkawd yog tus txhav nqaj qaum kiag ntag, nkawd tsis pub yuav koj thiab, nkawd dag tej no lawm xwb. Cia mam li mus nug seb puas tau lawm xwb, tsis tau ces ntshe kawg tag li ntawd lauj. Ces ob niag kwv tij thiaj li tuaj nrog niam tais yawm txiv tham thiab tuaj nrog niam ntxawm tib zoo tham tias kom rov qab los, rov qab los nrog tus kwv nyob es tsis hais tias thaum tus kwv zoo neej hlo ces thiaj nyob, thaum tus kwv raug mob raug nkeeg li ntawd ces tsis kam nyob, ua li no mas tsis tau, yuav tsis zoo. Ces tuaj hais tej tsiaj tej txhu los niam ntxawm tias tuag tas li lawm tsis muaj li lawm. Hais txog tej nyiaj txiag los tias ob niag me nyuam muaj muaj mob thiab ces muab yuav khaub ncaws yuav tshuaj noj kho ob niag me nyuam tag lawm thiab. Ces dag li ub li no xwb ces ub hais tsis tau los. Ces txog thaum kawg ces tuaj hais ces tus niam ntxawm tias, Kuv tsis rov qab los lawm, kuv tsis yuav lawm. Nej tus neeg twb tsis zoo lawm. Ces kuv los kuv yuav txom nyem, kuv lub neej los tseem tshuav ntev ntev ces tej zaum kuv tsis yuav lawm. Ces cia li yuav nrauj xwb no na. Ces ob tug me nyuam ces tsuas tias tso tseg rau ntawm tus leej niam tu tu lawm hnub loj ho nrog leej niam nyob los nyob, tsis nyob los xav los raws leej txiv los nkawd mam los xwb. Ces ua thiab ua ces cov neej tsa cia li hais tias, Nej kho tau nej tus neeg muaj taw rau peb tus neeg nyob ua neej ces peb tso peb tus neeg rov qab, tsis tau ces tsis tso li xwb. Ces lawv chim chim lauj, ob tug kwv tij los taug kwv tij tias, Nej cov neeg no niam coj phem diam, ua neej nyob thaum luag muaj noj muaj haus los muaj noj muaj hnav ces pom luag lub neej pom luag txiaj luag ntsig ua dab tsi los Pom pom luag tas zog, thaum lawv tau kev txom nyem lawm ces hais ub hais no li no. Ua neej nyob li no mas lub ntuj yuav rau txim rau, ces lawv yeej sib ceg muaj sib ceg txaus na. Ob tug tij laug rov qab los txog tsev ces yeej los hais kiag rau nkawd tus kwv tias, Me kwv na, niam ntxawm lawv yeej tsis kam rov qab los lawm. Niam ntxawm lawv pab niam tub ces yeej tsis los lawm. Ces niam tais yawm txiv los phem dhau, dab laug los phem dhau thiab ces txiav txim nrauj lawm. Lawv ua li no rau yus lawm, lawv yeej tsis tau zoo neej ua. Thaum yus tseem muaj dag muaj zog khov kho, yus muaj noj muaj hnav, lawv saib tau yus, thaum no ces lawv saib tsis taus yus, kav liam me kwv. Es ob tug tij laug kuj hais hais ces yawg kuj quaj quaj kawg, yawg kuj tias, Ua cas poj niam no siab phem ua luaj. Ces tau ib nyuag ntu tom qab ces thiaj li maj mam tuaj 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 nkag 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 tuaj txog ces niam kuj tuaj thov na. Kuj tuaj thov tias, Koj niam, rov qab mus nrog kuv nyob, rov qab mus nyob tim tsev. Yog poj niam mas yeej ua khwv khwv ces Hmoob yeej zaum rawv. Yog poj niam tias, Kuv tsis paub koj, xyov koj yog koj leej twg, koj tsis paub txaj muag los cas, kuv muaj hluas nraug zaum rawv ntawm tej no. Es quaj quaj lauj, yawg tuaj thov tej hluas nraug tias, Ab kwv tij, thov nej txhob tham kuv poj niam, hais tias kuv poj niam rov qab mus nrog kuv nyob. No tej Hmoob tias, Ab, hais tias nej sib nrauj tag los as no xwb. Ho niam tais yawm txiv ces cem taw tes nkis xwb, Vauv, koj tsis txaj muag los ua cas? Neb lub neej twb sib nrauj twb nias tes lawm tag lawm na, tej kwv tej tij peb twb hais tu plaub hmab tu hlua pluas lawm, tab sis koj tseem tuaj ua li no, koj tuaj ua li no nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj na. Txom nyem li koj seb koj puas ntshai plaub ntshai ntug na. Ces niam tais thiab yawm txiv los ua phem phem tas zog, ces ob tug me nyuam kuj quaj quaj tias, Niam, rov qab nrog kuv ib nyob es peb rov qab mus nyob tim peb lub tsev. Los leej niam tias, Me tub, tsis mus lawm, yog nej mus nej nrog neb txiv mus xwb. Ces kuj quaj quaj, kuj piav txhij piav txhua rau. Los thaum no niam tais yawm txiv ces cem tas zog ces kuj tu tu siab lauj. Ces hnub ntawd ces yawg txawm tu tu siab ces niam tais yawm txiv muab yawg ntiab ntiab ces txawm khiav los tsev na. Yawg khiav los tsev ces los txog rau puag tim ntug zos ces nkag nkag los ces tsaus tsaus ntuj ces ab tu siab ua luaj li. Lub neej no ces ib sij huam tau kev txom nyem kev tsaus ntuj ua luaj li no ces tu tu siab ces txawm los tu tej txoj nyuag hmab. Ces xuas yawg niag pas nqe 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 tau txoj niag hmab ces coj mus khuam rau saum txoj niag ntoo ntawm tus kev ces yawg txawm cia li mus dai tuag rau ntawd. Ces tag kis sawv ntxov los tuaj mus teb no, ua cas kub tu ceg los yog niag vauv tu ceg ntawd tuag tib tug, nplaig hluv le ho xuas hmab khi caj pas ces tuag rau ntug kev lauj. Ces thiaj li hais rau cov niag kwv tij tias, Ub, yawg tuag lawm na, yawg dai tuag, yawg tuag rau puag nram kev lawm. Ces cov niag kwv tij thiaj li tuaj saib ces lawv kuj tu tu siab tias, Ab, tej zaum ntshe yog muaj kev tu tu siab ntau tsav ntau yam, poj niam los khiav lawm thiab ces taw ceg los tu tag li no thiab, ces tej zaum ntshe tsim chim tu siab yawg thiaj li ua li no ntag no ces lawv kuj quaj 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 ces lawv kuj plhws plhws yawg taub hau tias, Tej niag poj niam siab phem phem lim hiam li ntawd, thaum yus muaj noj muaj haus yus khwv tau noj tau hnav ces niam hlub hlub yus, thaum tsis tau noj tau hnav lawm ces niam ua li no rau yus. Tuag lawm ces kav tsij ua dab los mus cab looj koov rau los cov niam tais ntawd no ces cov tij laug chim chim tag kev rau. Ces hais kom niag leej niam tuaj saib los lawv yeej tsis quav ntsej li, kom coj tus me nyuam tuaj saib lawm txiv ua zaum kawg los yeej tsis thab li tias tsam txiv tuag ua dab xwb. Ces ob niag tij laug cia li muab niag kwv ntawd coj los mus pam lub ntees tag twb tsis tau pes tsawg hnub pes tsawg hmo rau tom qab no, tsis tag tsam tau li ib lub nyuag hli no ntag. Ces niam tais yawm txiv thiaj tias, Ub, niag vauv ntawd ces niag vauv ruam ruam cia li tuag lawm, dai caj pas tuag lawm. Niag ntxhais lawv tias, Kav liam, nws tuag nws. Ces lawv kuj ntshai ntshai thiab lawv kuj muab tus ntxhais ntawd tis rau npe tshiab thiab no na. Ces muaj ib hmo ntawd ces pheej muaj Hmoob tuaj tham tham, tus ntawd mas tseem tham qhov tsev xwb os. Muaj ib tug Hmoob cas tuaj tham tham ces ub ua cas aub tom tom, aub nyooj nyooj tom tog tsev ntag. Niag Hmoob txawm zaum ntawd tham tham niag niam kub ntawd ntawm qhov tsev no, ua cas cia li los tib tug nkag nkag tom los na, nkag zoo ib yam li niag kheb nkag tom los ntag. Yawg ntsia ntsia, Ab, leej twg ne? Ua cas nkag cuag dab tsi tau mas nkag zig zuag zig zuag los xwb. Yawg txawm xauj xauj no ua cas yog tib tug txiv neej ntag, ho zoo nkaus li ko taw tu tag ces yawg xav xav, Ub, niag ntawd zoo nkaus yog niag hluas nkauj no, niag poj nrauj, niag poj ntsuam no, niag qub txiv sub. Ces yawg pom ces yawg ntshai tsis ntshai lauj, niag Hmoob ntawd txawm cia li khiav kiag lawm ntag na. Ces niag Hmoob ntawd khiav yeej tsis qhia niag hluas nkauj paub li. Ces tag kis lawv tuaj mus teb ces niag Hmoob ntawd mas tham qhia niag hluas nkauj uas yog kub niag poj niam ntawd tias, Ab, cas nag hmo kuv tuaj nrog koj hais lus ua si no, ua cas kuv pom nkag cuag niag kheb nkag tod los. Kuv xav ntshe yog uas npua los yog dab tsi no, kuv xauj no ua cas yog neeg ntag, ho ob sab niag ceg tu tag li. Ces txawm hais ntawd ces niag poj niam txawm tias, Ab, ua cas yuav dag luaj li, hais dab tsi li koj? Ces niag hluas nraug ntawd txawm tias, Tiag hos, kuv yeej pom nkag cov niag khev nkag tod los ho, nkag swb zig zuag zig zuag cov dab tsi kuv ntsia ces yog ib niag txiv neej ntag, ceg tus tag ntshe koj niag qub txiv. Ces no poj niam ntawd txawm tias, Ab, ua cas yuav dag tag npaum lauj no ces txawm sib sib tham tso tseg li ntawd. Hnub ntawd tsaus ntuj ces los tsev na, twb noj hmo tag ces hmo ntawd ntuj los nag dog dig ces niag leej niam txawm tias, Me ntxhais, thaum ntuj los nag li no es dej los yog deb deb ces muab cov thoob khub coj mus cug dej kom puv kom tag na. Cug dej kom puv kom tag cia rau koj mam los pw. Ua li mas niam. Ces niag ntxhais ntawd txawm mus muab cov niag dej ntawd, muab cov niag raj dej thiab cov niag thoob dej ntawd mus cug dej nraum zoov rau qhov ntuj los nag tsawv tsawv thiab ces txawm zov cug dej. Thaum ntawd mas yeej taws tias yog tsau cug dej xwb. Ua cas hnov xij xuas xuj xuav xuj xuav pem los ntag, nws ntsia kiag nkag zoo nkaus li tus npua los tus dab tsi nkag zoo nkaus tus khev nkag los. Ab, yog niag dab tsi ne ua cas yuav nkag dub nciab los txog rau pem. Ua cas nkag los ze ze mas saib taws tsau tsa saib no ua cas yawg tsa tib lub ntsej muag tuaj ntsej muag dub nciab ho ntub nag ntsuav xwb. Ntsia kiag rau ua cas niag ntawd tsis muaj ko taw tiag lauj. Ces niag niam kub ntawd ntshai ces nws quaj tawg tho tig loo los hauv tsev tias, Niam thiab txiv, pab kuv! Niag leej niam tias, Dab tsi na me ntxhais? Niag leej niam tias, Niag, ua cas zoo nkaus li niag kub ntawd tuaj txog nram ntawd tuaj saib kuv, nkag tib tug cov dab tsi ko taw tu tag li ntawd ntag, zoo nkaus niag vauv sub no. Ces niag leej niam tias, Dag los tiag na me ntxhais, tiag ho niam. Niag leej niam tawm plaws tuaj nram no ua cas pw xyab lua ntawm mos kaum ces tib tug tes taw tu tag ko taw tu tag ho. Ces cev tes no niam tais, niam tais mas ntshai tsis ntshai lauj, kaw kiag qhov rooj ces txhub aub zom zaws rau xwb. Koj txiv, koj cia li sawv los na. Niam txiv sawv los txog, Ua cas no neb niam tub yuav qw cuag koj? Koj txiv tsis pub qw li cas, zoo nkaus niag vauv kub tu ceg ntawd los nraum sub. Leej txiv qhib plho qhov rooj, Nyob qhov twg? Yog tseem los thiab ces kuv rho phom zuaj kom nws tau tawg rhe xwb ntag hos. Ces leej txiv txawm qw qw li ntawd rau no na. Ces ua cas tau muaj li ob hmos rau tom qab xwb, niag leej txiv txawm tuaj mus yos hav zoov no na. Hais tias ntuj tab tom los nag ntawd thiab ces tuaj mus tom cov hav kub hnyiab ces muaj npua teb los mus hla dhau ces tuaj mus tua npua teb no. Ces txawm tuaj mus pw yos hav zoov no. Ces niag yawm txiv hmo ntawd txawm los zov ib txoj nyuag kab npua teb, zov twb ywm ntawd ib pliag nkag kuj khuav kuj khuav kuj khuav los tom txoj nyuag kab tod los ntag. Yawm txiv cav qhuas npua teb no, yawm txiv cav maj mam tsom teeb tsom phom zoo zoo rau. Ua cas txog ntua ntawd, tsom kiag rau ua cas hnav tib ce zam ho, qhov muag tsa loo taub hau tsa loo rau yawg ces qhov muag ntsais duj doos na. Nyem kiag teeb rau ua cas tu ceg tias ua yog niag vauv los sav. Niag yawm txiv tib qeb phom cas rab phom nrov nplij xwb, txheej thaud mas tua phom tshuaj xwb ces ua rau cov tshuaj tsis nrov ces nrov nplij xwb ces yawm txiv mas quaj tawg tho na. Ces niag vauv hu ob peb suab rau yawm txiv ces quaj tawg tho ces qw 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 ces cov niag tuaj mus yos hav zoov ntawd lawm tias yog ua cas. Yawm txiv tias, Twb yog kuv niag vauv los no ces yawm txiv mas ntshai tsis ntshai na. Ces lawv mam li khiav los tsev ces tau ib ntus ntawd ces lawv mus he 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 yawm txiv thiab he niam tais thiab niag ntxhais lawv ces ua rau lawv mas tsis tau zoo noj tsis tau zoo nyob tag nrho. Ces lawv mus hem ces poob plig tag. Niag niam tais los poob plig ces ib sim ua neeb ib tom ib sim ua neeb ib tom ib sim ua plig ib tom yawm txiv los ib sim ua plig ib tom ib sim ua neeb ib tom ces ua thiab ua ces ib sim ua ib thaj neeb ib sim ua ib rooj plig ces lawv pab tsev neeg ntawd ces cia li txom nyem tag tej tsiaj tej txhu muab tua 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 ua plig ua neeb tag ces tej tsiaj tej txhu tuag tag li thiab. Mas ua rau lawv lub neej ces txom nyem tag ho nruas neeb thiab ua neeb mas yeej nrov tsis so mas ib hlis no xyov pes tsawg fij pes tsawg tom li na. Ces tus txiv neeb twg saib los tias, Ub, yog nej tus vauv los ua rau nej, nej tus vauv txhob txwm los ua rau nej los hem nej kom nej poob plig xwb. Ces tsis ua los mob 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 ces txiv neeb ua ces txiv neeb hais tias poob plig lawm, muab ib tug tsiaj ua neeb kho thiab ua plig rau ces nyaj zoo lawm. Muab ua plig ua neeb kho rau zoo lawm ob peb hnub rov mob, rov saib los tias, Ub, yog poob plig lawm thiab. Vim rau qhov tias niag vauv niaj hnub los ua npau suav rau niaj hnub los mus hem ces cov niag niam txiv tub mas ntshai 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 dlub ces ua ces tau ib lub tog xyoo ntawd ces ua neeb heev dhau tsiaj txhu muab tua tag loj tsis txaus ua neeb li thiab. Muab tej nyiaj mus yuav tsiaj txhu los ua neeb los ua tsis tau npaum thiab ces txom nyem ces nyob tsis tau ntawm lub zos ntawd ces cia li muab tej tsiaj tej txhu tej tshav nyuj ntawd muag ces thiaj li khiav tawm ntawm lub zos. Khiav mus los niag vauv ntawd ces ib yam hais nws tsis mus caum tsis mus raws los cia li ua lub neej cia li tsis nce tes khwv tsis nce taw li lawm thiab ces lawv cia li ua neej txom nyem ua neej poob tsag. Ces niag poj niam los mus yuav txiv los niag poj niam ua neej tsis nce tes thiab Tej zaum siab phem phem rau leej txiv muab niag txiv tsev ntawd tej nyiaj tej txiaj tej tsiaj tej txhu noj tag lawm ces cia li ua neej txom nyem, ua neej poob qab ua neej poob tsag li, ua dab tsi los cia li ua tsis nce tes, cia li ua tsis tsheej li na. Ces lawv thiaj li cem cem thiaj li hais rau tias txoj kev siab phem lim hiam ua lub neej thiaj tsis kawg, ua lub neej thiaj li txom nyem li ntawd. Es txog thaum kawg ces niam tais yawm txiv los txom nyem pluag kus ua lub neej tsis nce tes. Ho niag poj niam los mus yuav txiv ces txom txom nyem tag kev, ua neej mas khaub khaub hlab ua neej pluag pluag tag kev. Ces yog ob tug me nyuam txog thaum kawg ces tuaj nrog niag tij laug nyob, niag tij laug mas hlub mas tu. Ces ua lub neej tom qab no ces kuj yuav poj yuav sev ces kuj ua lub neej muaj tuaj mus. Es peb ua neeg nyob mas saib tsis taus tus ruam, saib tsis taus tus pluag tus txom nyem ces txog thaum kawg tus kev khaum li ntawd ntag na. Zaj no ces kuv muab tham tham los xaus tseg li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej tsoom mloog txhua leej txhua tus na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo.